I e 75 añanan aki di biblioteka lo no por tabata posibel sin su hendenan. Se no ta un edifisio di buki so. Ta e hendenan ku ta traha dia den dia for esnan ku a kuminsá 75 aña pasá i bosonan ku awe ta akinan ainda, algun ku hopi aña eksperensia aki den nan, otro talbes ménos. Loke bosonan ta hasi, e trabou, e labor, e dedikashon ku abo ta mustra den bo trabou, ta ta lokual ta e éksito den biblioteka. Awe nos ta na Biblioteka Nashonal pa selebrá 75 aña di eksistensia di biblioteka. Un momento hopi importante i ta un honor pa mi ta kinanan presente den nòmber di Gobièrnu di Aruba i representando kolega Minister Endy Croes pa felisitá esnan ku ta traha akinan. Nos Biblioteka Nashonal ta un instituto sumamente importante. Ta un instituto kaminda ku tur hende por bin haya mas konosementu, por amplia e sabiduria, inteligensia di tur hende, por haya un asistensia den e lèsnan, den e kursonan. I nos ta mira tambe ku pa futuro tin un papel hopi importante pasobra akinanan nos ke pa bira e sentro kaminda tur hende ta bin buska un asistensia òf ayudo pa e den e aspektonan di servisionan digital. Gobièrnu ta bai digitalisá su prosesonan. Nos no ke pa ningun hende keda atras, ke un hende ku no tin un kòmpiuter òf no ta asina ábil riba kòmpiuter ku mester di un ayudo, akinan na biblioteka nan ta dunando e ayudo ei kaba. Por ehèmpel, si bo mester di un sita pa saka bo pasport, nan por bin kinan nan ta yuda bo. Pero tambe den futuro pa sigui amplia e posibilidatnan aki. Mi, pa mi ta hopi importante pa ta aki nanan, prinsipalmente pa gradisí e empleadonan, pasobra ku kada trahadó ku a traha na biblioteka ta trahando i lo traha, ta nan ta e éksito di e instituto. E éksito no ta e edifisio i bukinan, e ta e hendenan ku ta traha. I p'esei mi a gradisí tur e trahadónan pa nan pa nan dedikashon, pa nan pashon, pa tur lokual ku nan ta hasi den nan trabou pa yuda kada kliente, sea ta ku buki bèrdat òf ku otro kosnan. Ta danki na e kalor humano ei ku nan tin ta pone ku nos Instituto Biblioteka Nashonal di Aruba ta asina eksitoso. Un pabien i ku Dios bendishoná kada un di bosonan pa sigui hasi e trabou grandi aki.